ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯏꯇꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯣꯝꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯔꯦꯇꯔ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎꯔꯛ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯂꯧꯏ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯩꯌꯥ ꯊꯧꯕ ꯄꯣꯁꯇꯛ ꯄꯥꯏꯒꯅꯨ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ इमुंगदा मखोल थोअंदना चलु सपु उयान मखोन थोअनगनु सुमसित मफम साना थमु येना खादा फाउरक चटकनु नुमेदांगदा मिंसल येंगनु सिरसिंग बकया असे हाइबिरमी अदुबु हौजिक्ति मसि पुमनामक सिंग असे तमना तमना नाथरकपगुमदा तौरी अदुबु नाथैबा हाइबा थबक असे तौरबदि मदुगी महि अदुदि नोंग नत्रगा नोंबदि सोयदना फंगनी मसि अहल सिंगदना हाइरंबा नते ईश्वरगी वायेलनी मसि खंगने खंगना तौद्रबा कयानी अदुगा पिबारेलसो मसि खरा मखैदि खंगी अदुबो महाक्ति नुपा ओइबगी खरस थावगनबा हाइबदो ओइबनिना हे हे फाथबा ngamhौदे मरु ओइना सावबु सावख्रबदि पोच्चैदा ताइनबा मदुमकना कंथि थोंना सावबु सुनतबा अदुना मरम ओइरगा महाकी हाइनबी असि मतम लैबा खिबित्ता महाकी ममाना वाचरमी अमदि ngang sak chaiduna मधु सेमदोकननबा अदुम ताकपिरमे अदुबु पोगलकपदगी यावरक्लबा गुल अमसु ओइबनिना पाक हेक्ता सेमदोकपदि ngamद्रदुना हौजिक पाखंग फारबसि फावबा हाइनबी असि लैरि इमुंग असिदि कैसु नुंगाइबदि नते ngasisu wa ama hainarubagi pibarel do yamna sauna imungdagi tholai pibarelda ainabu hairadine sungya yaroidamne maduda imungda lairiba mama aduna ganglaga tholai Sanana Karino nangbo ngarang su marawi ngasi su logi haisibo paisa sibu piu da haisibu kaigino minangbo ado aisu darkar layakta piu harini piba kadoge bado piba yadabro ibani khak leiba sidane nangna ado yamna gyan tadri dibu karigino ibungo sahi haira angang natri pot chaidana maroma pamtaida tainari pot chaida tainaraga phagadro aina haibadu yadrati thugai bataba hai thugai raga nangi paisa du thorakadro khangde ma aina hore halakpada pigadabani wai sing si hairam laga pibarel mayumdagi thorakli mama lukhrabi asidi masagi matau ase thamoi kaina nungsuk nungjanana imungda sangkhri aduga pibarel na thugai ramba chaphu du khomjilli layoiraba chapuni haiba yai sanagi aunpot oina hapirakbani मधुसो महाकी लैखिद्रबा ममा अदुगे अउनपोट मथंग मथंग अउनपोट ओइना लाकपा पोसकनी अदुबु मचानुपा फट्रबा असिना करिसो लैतना मंगहलमली मधु खल्लबदा सना ममितगी मपी सिंथना निंदा तौजरी लैखिद्रबा मपुरैबा अदुबु नंसिंगना कपसरी अदुबु महाना कनागुंबा अमना क्वेश्चन सेनरबगुमना तौइ हाइबा सिमदि महाना खंगजदी मधुना सुमरम ओइरगा ngasi phawba lukhrabi asina imungda mathanda leirabasु awa ana kayadagi ngakthok piribani adubu mahakti masi kari su khangjaba natti kanagumba amana mingsel upududagi yenglapagumda phawrokpa asidadi sanadu kamna upududi yengai upu adu mahaki aun potni mingsel paliba sing adu mahakna nungtigi phadi amotpa amana teithoktuna thamjanjabani adubu mahaki phatraba macha asina saurakpa numita thugai khitra khanbada laifam safam su khangdrabani sana mingsel aduda yenglaga tamda hogalai aduga mahaki khuiraba maithong aduda sinthariba pirang adu yengjaduna tengthajari asumna tawramlaga akaiba sapu adu pusinduna maning thonglomda thokri adubu mingsel asida mahaki saktam adu masekhara lengdana tahawi aduga tamna mangki matau asina imung asida karigumba kharadi adum takli pibarel di
khongrau jin segaiba adumaga masamana isong songkai soroktuda thoraklaga makhoigi ngaina fam oiba wapal marum aduda leplaga leiri ngihak leiraga mahaki marup Santos amasung nupa sabi Malika ga lai aduga yamna close oinaba amagumna lengona duna makhoi pulap plan adu haurai Malika na bai nangna marona ma sum ungduna ta lehe khara nungai thoksi kadorage nungai thokse haiduna bo akhoi pulli natro pibarel adubudi chumi ada paisa paida basida okhal ga thoktrini haina Santos surup ama samkhatlaga pibarel da pirae pibarel su surup ado lawraga thai makhoi ahungi matau asida legai asigi thabak chatruba singna halakpada thengnabada hainadaba adum puknawi adugumna ngasisu ibo chauba cycle adu thona makhoi urakpa asida yamna hainaramdi makhoi gi mapa lalaga chikari khanbada atan maharbado faurami aduga mahaki maong matau adunasu leiriba makhoi ahumdunasu yamna hainaramdi lambi matai da hairap thaidokuna lei makhoi gi mapa hek yobaga ibo chauba machiladu murum sonba hojik kan gi agang sinane yengning dabana nupa marak ni su khangdi nupi marak ni su khangdi saga loina mangba tari makhoi ga pullabadi YSC maseng warang oina tahoraba pibarel do pringlawa sagala e aduga lekai gi ahalni tawhaide haiduna aneduna khami adubo makhoi gi mapa do lanthokibadagi ibo chobagi cycle maningda machanapi sahi nauribi adu tumbudu he ururi madude hek phatraba pibara gi wakal du khali yamna ngangning brabo machanapi se hek loshinduna asuna khanduna lehawi aduga amukso makoi ahungi ni sasaraga matam manghanba achat awok mi singda miwa ngangnaba do tawduna lehawi ibo chobadi imungduda daw yadaba amagumna halae imungdu yobaga mahaki nupida asunda kauraduna sangai hai tabrani nangba thoinu se paisa se sikhakta ma pire si phawbudane piroi doi tawri si khangdana ne aina laurabani namdana imungda thoinu do cha ising thongduna leirami pharese moisu laita dara tawri bani moi baba adu baba migi paisa purabadine matam sana singdawni singba ngamdragana ne sendoi matam sana ne piba yaidana hoiba yareba karino isau hek sauna hala isibo ha khangdeda miwa ngangnaba tagera taroigera legai sigi ne ngausenaba angang kaya su urubadane pangsawdo sauningi makhoi singduga ne loina haningdabagini aina ngasi sune leisabi pharaba ichanu bisi phau ngasi phauba aigane adum chatlisi matam adida machanu bido class 10 taba karibini adu machina do paithoktuna mamagi manakta sangi aduga mamada adumna nokmi machadugi mamayado nanbiduna asumna khumai adubudi isadine maram ya mokhraponida maduda leisabi pukak pharaba machanupi asina so asumna khumai mangalei mana aise leisabi pharabani ga loi kawkhri noi leikai gi imanaba tiradraso ai topta doble henbi ba yabado question hek seneba aine hek sauningaltana thok asamna hairakpa asida mama mapa ani asi swai hek lawi asamna imung asimade yamna ingna sikna nungaina leiri adubu sanagi imungda kamdauri nongmagi sarata laga hingzaba imungni adubu makhoi ani khakta leiba asida machanupa aside ngausineduna leiri sehisu nahalai selectri nupi thiba hendokna yaraba chahini mahakna tinariba kaya sing asina mahana loina mahale chahi mari mangamo pibarel nungthil yu thakluba adugi maning khare leina leida numidang pung 9 lom taraba asida halai masadu khagade ngauri hairi tawri asumna hairi lakpa asida makhoi lekai gi mayamna famduna awa pothapam oiba hainau pambi achoba amakhak lei madugi makhungda ningthizana wa khara tawraga famnaba sangna semdura thamni madugi mapa adu kharasu isuksu aduna maram oiraga pibarel mapa adu lakpa matamda masadu ingli tawrai nisa khazik halakpagumda su tawi liri sitpa nungsit asida nungairaduna
ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯂꯞ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯎꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯟꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯈꯔ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯅꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇꯃꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯨ ꯅꯤꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯃꯈꯛꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯨꯁꯟꯃꯨꯕ ꯑꯃꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯕꯗꯗꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯨꯔꯝꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯤꯁꯥꯕꯟꯒ ꯂꯥꯛꯂꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯔꯛꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯁꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯆꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯀꯞꯂꯥ ꯅꯥꯅꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯊꯨ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯐꯤꯔꯤꯡ ꯐꯤꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯏꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯃꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯚꯥꯏꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯔꯤꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯩꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯁꯨ ꯏꯟꯊꯨꯔꯝꯃꯦꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯤꯟꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯅꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯩꯅꯗꯕꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ
Ahal aduso yamna hainadaba akiba maongda nupi asina yengbadasu amuka hele ahal asina sare hobasti. Phibam asida pibareldo kari tawdoino magi haizaba kari mata yaudi khalladuna yumda halawragi khana halai. Aduda mahak tumina yum asidagi thorakli. Lambida chana sana wakal tawi. Ngasage ahal aduna mangonda yengliba miye ngangliba wahai kaya ado. Asumda sum yum yaurakli. Yumdudade mama aduna mangolda thamba phisakol adu saduna leirami. Sanana. Handi hala idana. Tawradone akhoi magi sause. Hai, chango sagado sathoro. Pibarel sakhum de sangduna samukta leiba sak adu lokthaduna khongrai adu chalaga chaksaba hawi. Asanda saksari gai yumjaida thamliba mama gi mingsel upu adu hangdokpagi makhol tarei. Mama da tawri boy khalladuna tumina adum saksai. Upu adu da paliba mingsel apakpa adu hangtorakpa matamda makhol adum hauna thokpani aduna maram oiraga mapalda leiriba mama aduna korei. Ibungo hau karino pu mu phali dubo ha aina nate ima na natro aidi phi sar sidi asamne hek hairakpada pibarel gi mana kongda phi sabagi makhol sutarakli aduga haujikta upu thong hangkibuduso ningsinglai matam asina singnaraduna pibarel makut hamdaba makai phuk hawgotude yumjai kada phatchangi matam asida upugi thongi handle adu haife lengami Madu uba maktada pibarel chingnai horan bachanglabra haina aduna tumina koilei leiduna koyeng yengi adubu karisu leibadi uba phangdi pibarel hairapti chingnai adubu bamna oirambasu yai khalladuna sakumda amu chak saba changlakli adubu mahaki mami adudi mingsel aduda adumak lengdana taduna lehawi mami adusu nokfit toramlaga tapna mangkhri phana ngausanarabaso yumda changlak magi tawfam thokpado adumak tawraga lei Aduna numidang thengle haiduna famungda kakatuna tumkri mama adudi phi adu kada sari thengdi thengjilak aduga wabuna suloiri adubu nongmagi khara saudrabadi selleriko saringai leriko khanbada sanase phi sari bani amam athengbaga oirakpaga mamit adusu masing marang phajana uraktri loisilage haibadusu phiduk amadi yaksillamlaga toklagi khanna sari Asikpa matam haibado oirabanina atay atopa makholdi amata tadi tariba haibabu pangal dem adugi makholga arapada hui ama anina khongbagi aduma khaktani thenglabanina ingbasu ingsilakli adubu matam asinadi karino khangdaba amana asikpa se thugaiba horakli madu mahaki mapuroibagi theliba lai adudagi horakpani madu khaga hairi tawrakpa adura sat phat yenglai sana Nuksida sitpagi humli male khandoi adubu wakaldi ayausinkre haiduni khudak asida Mapuroi balagi draba asina mangonda wari sana dingtuna loina dingtuna sargar gi laibaktagi kumtharak tuna mangonda ingit piribui oina khanduna mabuk ningbu nungsiba pukli adubu masimakti natti aduna handabuna mangol masida thamliba lai dukkatpagi pirthraigi kol masa leiriba adu Khangaudana laimaida turakladuna ising adu khara haidokri maduda sanado amu adonda fat yengloi hairapti singlei nuksinaga oiribra haina adubo machindade asana sonjei as adi mit tanglidana tawriside ngasaidagi konsi pawba lausindana thamiba aibo wakalse khana pisakoldagi kumtharaklaga koladu lokhatlaga imungda pusilaklaga thammi aduga hadabukso mangonda thorakpa asidadi Pangandem adu makhada taduna leirame matam aduda amuksu khalli aibu ngasai kumtharakpada asida haubrane asi haina khalli adubu ningsingba thoktraduna nontharaga pangandem adu khulli aduga nongkhalakpada mahaki hek matungda mamai akaba mi amakhak lebliba adu mamangi phaklangda theliba mapuroibana leikhidrabagi frame sanba photo adugi mingset adudagi mami adu haipe urei Maduda khangpre khangduda fat on thoklaga yengloi adubo kari suleiramdi sana swai hek lawi amukta asumaina tawdriba khangpre khangni miholado pakna fathaba ngamdri iga sararoi loisilage kona sarage haidana prap kol adu loisile aduga imungda staglakli phamongda sangdona hipthakri khangaudana
mahaki mapuroiba adugi wakhal adu khanduna ningsinglai. Lairaba kaubanina paisa laitraduna layingba ngamdabadagi mapuroiba adu laikhidabani. Madugi khallubada thawaidi yamna wajaribani. Hauzik mahakna tawdoise karino haina. Matomta poksaba machanupa asiso gyan tadri ngausinari aduna kanagi asada hingludoino haina. Wahangse masa matomda toina hangzaba wahangni. Adubo phatre haiduna sumasani. Machana gyan tarakhini khanna hingliba haiduni. Asumda khana khana tumthakri. Bibarel su tumthakrabani. Matamdi thengli nongalamdagi pung 2:30 taramli. Bibarel thajadana mikap tholai. Mikap thorakba matamda yamna thajaramde maramde. Mahakti asigumna amukta mikap matang sadana tholakti. Adubu ngasidi mapan thokningbana mikap thorakbani. Yamna tana phamungdagi kumtharai. Aduga uirum maninglongge mai adu switch to on tawduna thali. Matam aduda mahaki phamungi he khuyaromda amuba amakhak tasinduna leiri. Bibarel de amadu ubanati aduna maninglomda thokri. Maning thongado hangdolaga thorakpadadi masadu ingli maramdi mojapuri amakhak lipanina. Asumna maningda leiringai maningge thong adu masa mathanda tapna haijin khiduna gam launa thingjin khri. Maduda uirum tawramaba mamit adu khangsingai. Onthok yengloba matamdadi thong adu thingjallamli. Bibarendo parap sanglai aduga thong adu namduni yengi. Adubu angakpani. Haujikta mahakna hangdoktuna thoraiba thong adu manungdagi londuna leiramli. Amura anirak nama matamdadi punana lonbadi mandri. Karigumba amana ngaksinduna leiba mali khalduna amuksu kana namba matamdadi thong adu khangak hangdorakli. Hangdorakpa matamdadi mora adu gorong onthakri. Mora aduna mafam sadraduna phaklanga panana ngasinduna lonsin kiboi khaladuna wakaladu khara yangna amu mahagi ka aduda sankri. Adubu sakhum asidadi amuba adu sengphu marumdagi tapna haugalai. Mahagna haugalakpa matamda mai thaliba blab adu fat khaplaga mutkri. Numit simasu haukri bathangi numit asidadi ibo chauba machanupi adubu tuition thilai. Cycle aduda thilakpa oibanina makoigi class manaba mamanaba sing aduna noki yengi. Maduda magalai madu ikaibadagi cycle adu yokfatringai da khamlaga prap kumtherega mamanabi ani ahunga prap sankri. Ibo chobana cycle adu mamai phatlai thorakpada machagumlaba satra nupa macha ama anina asumna wari sana hawi. Mapani na tawrisiga sakta siga machanupi sakta siga kanana koibini na tawri. Fajarasu asumba question shenaba nupi sidine talle koiningdeba. Adumaina hainu he mi soigini khanane pakhatana senajarini. Ado yam kana senamalasu henane asoiba lakpani. Wai khara sida ibo chobado thawaidi nuwaite adubo masagum laba inkhalakpa gaktani. Onsina ruraga kedoruni babtana hairurasto tabiroi. Khalladuna cycle adu ilaga thodokri. Mangalai madi mamanabesing aduga bench da phamduna le. Puja ibema noi baba siya he hauji phawba nang adum thinbi aduga lobusu lai. Mangalai bana as airi dom ta chatke haibani baba na yadrini. Mala ado nang sangsti mangjani ko. Asana mayamado marolaiba wahi amada inget tawraduna wakoi khara ado noi. Mado mangalai mana khangbani na ikairap tawi. Malana mo. Aina haidi nanguda hopchari mayamse nangna noibaga sum chapmina leradi loi yaro heba. Mangalai bana mukhome. Ado irasto babani yaroi yam susauni. Puja is nang noi babada si amu haikige hangkige hairo haije. Mangalai ma nati aina haidine sigi matangse pamde na ai dom chathokpa matamda thenbirisi. Mala si soidre sumaina yam tawbase hanubada thunge habani ko. Puja haibani yam siksinbase joko chade hainabani ko hanuba ama thungna jani. As adumaina hainu he ai pakhatleba. Asamna makoi ahum yamna nungaina uhawa noktuna phagi tawnari. Adubu mangalai magi wakhaldadi mathot karakpagi haunabi mahaki thamoida khoidajaba mitajaba leitaba sunati. Madu makoi classmate oiriba muktadani. Mukta su mangalai magi mieng nayingda
खरदी चिंगनबनी अदुबु मखोय अनिमक हाइदोनदना साकनबा हाइदुनी मसिगिदि मतंग असिदा लोइजरी नरेटर ऐहककी मफमदगी करिगुंबा खरदा सेंदोकचरमगे मदुदी अई इसामा हौजिक लोक तौदुना लेबना मरम ओइरगा वरी असि पाथोकजबा मतमदा खोंजल वॉइस से ताबा नुवाइतबा यावरबसु मयामना पुचल चावना ngakpiramo हाइजरी